Ai ve lungdam ei le tuni, Aussie gam ah, Zomite sungah minam sung panin ah, TV Dailuci football kimawlna, bawlung kimawlna ah, a sem mate Mikangte lakah sem U Lam Kim tawh tuni in ah kiholim thei dingin ah, bang a hi man Pasian tung le U Lam Kim tungah lungdamna ko masa nuam ing ei. Ken a masa in ah, nang le nang tawmkhat hong ki-introduce ve mate. Nang i na kham khua lui ahi zong tete innkuan nei khin maw, ta bang ya. Ci ahi zong tua khat, kisam na sak teng mate tua khat a tom kim cingin ah, nang le nang kingenna khat hong nei masa ve maw. Ai, kei ka min pi bel Nang Lam Kim hi maw. Ka khua pen Tamdeng Suangdawh maw, Suangdawh Tamdeng kibang hi mah. Dawluang khua ngei cih ding hi, tua teng pan piang in ah, tan lang pan tan 5 dong pen khua Suangdawh mah kah maw. Ciang tan 5 pan tan 10 pen, tan 5 pan tan 9 pen Dawluang a kah maw, tan, middle school ah. Tua ciang tan 10 bel le Panchang a kah in ah, tua ciang tan 10, kum nihna pen Tedim ah. In ah Tedim pan tan 10 ong maw, tua khit ciangin ah, khualzin kawikawi ci mai ni, tua ciangin ah Dawei lam ah pai in ah, Dawei ka tun khit ciang, college zom kik in ah tua teng panin ah, tamai maw, history tawh boih ngah maw, tua khit ciangin ah Mali pai in ah Mali ah kum 5 khawng om, tua khit ciangin ah, Australia pen 2013 kum a tung in ah, innkuanpih bel ka yinte hi in ah, tu laitak ta thum nei maw, numei khat le tapa nih nei maw. Hi in ah Australia ka tun pen tun kum 10 a cing hi khin ta cih ding hi. Aw, ai ve lungdam ei. I ciang mahmah ei. Ken an tua le a ban a paisuk pah leng. Nang a neu tung pan hi bawlung lam ci mai leng kimawlna lam bawlung nang tun nang i siamna dong pen bawlung lam ci leng tua le neu tung mah pan bawlung lam na uk a hia ci kha le. Koi dan a bang kum khawng pan bawlung uk mahmah ci ai zong tua khat nong en thei dia. Ka neu a kipan pen mel bawlung ut ci taka ut khat hi mah maw. Tua ciangin ah, i mula tan khawng kisuih ciang bang pen a kihel den. A yang siam bel siam lo maw. A yang, tam, ya, i khualam ah pen ka om sawt lo in ah, khualam bel sui kha keng in ah, tua ciangin ah, Dawei lam ka tun khit ciang pen tua tengah nak suih mahmah tua khat, tua lai la kum 21 khawng ah tung kai ciang a. Hat mahmah lai maw, hat lai tak hi in ah, tua tengah sui zel in ah, tua ciangin ah, ka yin ngam ah ka om sung pen khua nga maw, Osu, Akasa mu sem, tua tengah Akasa mu zong sem in ah, tua ciangin ah, Osu puai hi zong na miu ne puai mate, tua ciang Dakasa puai mate, Dakasa puai khawng a pen, team captain, ten khawng song hi den maw, kei makaihna tawh pai hi den in ah, a yang, bang ci dia, ka yin pau pen ken siam lo in ah Kawl pau zang lel maw. In ah hiang kei thu kimang lel cih ding hi tua in ah, tua tengah pen, Dakasa khawng ah sui, miu ne ciangciang tung, pi ne, tai bel tung zo lo maw, tai tung zo lo in ah, miu ne ciangciang tung in ah, a hiang, haksatna tuamtuam tawh, Mali lam kipai in ah, tua panin ah bawlung tawh kisai pen. Mali om sung pen, a bei mang suak dih ve, set tuai piat. A hiang, Mali a pen amah bawlung suih Premier League, Champion League pen. Et dan nuam mahmah, tua tengah pen en lo a om lo cih ding hi mai e. Man U puai, Chelsea puai cih te pawl maw. Na siam mahmah e. Tua ding a na ngenna sungah, tua ka yen ngam kha nuam lai nang, kumpi na sem kawm maw le, U Lam Kim koi ci na. Hi lo, kei ka pute khat Dawei ngam ah om in ah, amah a teng suak in ah, tua tengah a pai, a hawh ding a pai pen om kum 6 om suak. Kum 6 tam suak dih. Tua ka ciang, bang ci dia, sang la kah kik nuam kai ciang a, kei le kei kithauh pan theih nading, tua tengah na sem kawm, sang kah kawm ci in ah, tua teng panin ah buai a ngah suak kai ve, Pasian hehpihna tawh maw. Leitung buai, tamai tawh buai, Bachelor of BA ဘွဲ့ a ngah thei maw. Aw, Dawei တက္ကသိုလ် pan maw. Aw. Ai ve nang Kawlngam pana, Kawlngam sung pana khangkhia hi zaw pian nai ve maw te. He, hi mah ei, Kawlngam sung pan khangkhia cih ding mah hi. Khua pan ka pai khit pen 1999 ci leng, kum 19 ka phak a paikhia hi ta. Aw, thupi ei, thupi ei, na ukna tua kizui a nang zong na tuntunna khahsuah lo hi ci khat maw, tua khat kimu thei na. Tuate, nang hi ci pah mai leng hi dai tawh kisai pen bang kum pana sep kipan a? Hi Melbourne ka tun khit zong pen Zomi FC ci-in ah kisui in ah, Zotung Zophei maw, Lautu, Mara cihte tawh puai om zel e maw, tua tengah zong a makai sem in, team captain khawng sem in ah, a hiang. Final kum khat bel tung sam in ah, referee hoih lo ahih ciang ah lel sawk ni ve, lel in ah, a nihna bek ngah tua pen a mataya mahmah in ah, a hiang, tua khit ciangin ah, hih Melbourne Sialsawm Cup ahi zong maw, Khuado Cup ahi zong kei makaihna tawh a kipan suak ni ve, kipan to in ah kum 4 kum 5 a phak khit ciang a la ei i kum ung tam to ta in ah nasep tawh na a tuamtuam tawh sui zo nawn lo suak ni ve, tua ka sui zo nawn lo ciang a, bangbang ahi zong referee lam try dih ning e ci-in ah, ka kankan leh, amau step na tam peuhmah e maw, tua ciang ah, 2018 kum a, bang a register bawl in ah, tua ka bawl pen register bawl mawkmawk tawh kingah hi lo in ah, tua Laws of 17 ci-in ah, FIFA Law 17 pen phi phot kul e maw, tua teng phi in ah, lai en en, Mang lai hi lai, tua ciang ei lai hi lo, Kawl lai la hi lo maw, tua ciang Mang lai hi in ah, tua teng en, deihtak a en in ah, tua ka et khit ciang a, phi in ah, ka phi khit ciang, pass, ong sam e maw, ong in ah, tua khit ciang a, training, lettuih maw, lettuih training ni nih kah in tua khit ciang a referee a sem thei kipan maw. Aw, thupi ei, tua leh nang tuna Aussie kumpi a team at piuh amau i ciaptehna ngah referee, dailu ci khat maw, ahih kei leh Melbourne khua sunga ciaptehna ciang maw, koi dan e a ci khat tua khat nong gen toto le. Aw, tua hih Australia ngam bup i ciaptehna a ngah maw, level amau pen bel, referee pen amau level li omsak e maw, 4, 3, 2, 1 ci-in ah. 4 pen a niam pen hi in ah, 4 a niam pen, tua ciang 3, ciang hi ci dan a tuak suksuk in ah. Level 2 le 1 pen bel FIFA hi ta e maw. 1 bang pen FIFA te hi ta. 2 pen bel tua Senmin te pawl hi in ah. Amah i level 4 tua Laws of the Game maw, 17, Law 17 pen i pass nak leh tua pen Australia ngam referee federation pan maw, tua teng pan a cihmat piuhna lai khat hong pia pah maw. Tua khit ciangin ah level 4 i pass na, bang a i onna maw, tua khat hong pia. Tua ciang, tua khit ciang level 3 i kah ciang khat vei certificate khat hong pia leuleu in ah, tua pen bel hih Melbourne bek hi lo ne, Australia ngam bup hi pahpah maw. Aw. Tua leh tun na bang i level bang a ciang ai a? Ciang tung ta. Kei a pen level 3 hi in ah, level 2 pen nungkum ka phi leh kia in ah, tu kum phi kik. Aw. Aw, ai le. Mai lam a Pasian tonpih toto mah, pa ge ang tak peuhmah nge, tua ciang. A tu hi le, hi. I referee tawh kisai pen koi ci dan a khen na ya, ka ci teh, a ngam tuamtuam ei, Kawlngam ah zong pen dai tentan khawng om ci leng mate. Te no Aussie ah zong tentan om in a tua pen. Tun nang, dia nang en bang hi leh level 4 ciang om in a tua pen. Level 1 ciang bang tung to leng tua pen FIFA ci leng tua pen. FIFA te tawh direct a kizom cih dan maw, koi dan FIFA ten a letmat certificate hong pia cih dan maw, ahih kei leh Aussie kumpi mah in hong pia cih dan maw, koi dan hiam cih. Aw, tua pen kum level 2 i tun ciang AFC khawng ah dailuci sem thei maw, i siam leh maw. I siam leh amau AFC te nong en in ah, AFC khawng a sem, AFC ah i sep loh a pen FIFA in ah bet maw, a tazeih pen pe lo. In ah AFC i sep khit ciang a FIFA in ah i pass i nu siam ei cih ciang a FIFA bet cih in ah tua khat tua hong pia in ah, tua hong piak ciang a FIFA i a tihmat hi pan. Tua lo a pen Australia i tihmat ahih kei leh AFC maw, Asia te a tihmat piak ciang bek. Tua ciang tua level pen tam ci tak a tam lel e. Hi na, leitung bup a kibang hi lel. Level 4, level 3, level 2, level 1 ci na leitung bup kibang maw, a paizia maw. Hi na, a yang a law khempeuh pen FIFA law pen a kizui hi lel ahih ciang a, a vek a level a kibang hi lel maw. Hi na, tua ngamte thupi tuam, tua ngamte thupi zaw cih om tuan lo in ah a level pen Kawlngam ahi zong maw, Australia ahi zong, England ahi zong, US ahi zong a level a tun nak le pen amah a kibang hi ta maw, theihna a kibang hi ta. Aw, ai. Aw, tua le kong a ban a pai to leng. Tun nang bang dailuci sem ziau ci leng ka la khat vei maw, bang a hiam ka tua pen, tua na sepna kuaite pen i Australia ngam a lik kidemna amau i bang kici a maw, kei kiang phei nai kiang in ah. Tua a sang pen maw, kei le bang level te ciang ai a nang i dailuci na sepna te maw, tua khat zong na om sawn thei dia. Kei ma pen bel hia club maimai te ci mai ni, club te ci mai ni maw, club hi na, a hiang a club tam ci tak a tam e, hi teng a 400 bang om hi na, hi Melbourne bek bek a maw. Tuate pen a sen sen a kikhen e maw. A siam lo pen te pen state league ci na, state league 5. Tua ciang a siam kik te 4, 3, 2, 1 ci na kikhen. Tuate tunga pen NPL ci na, National Premier League ci na, NPL 1, 2, 3 om. Tua khit ciang a, a sang pen A-League maw. A-League hi na, tua a sen thum suak ni hi na, kei bang bel tua state league te pen level 2 ciang ciang sem kha maw. Level 1 sep theih nading a pen kei ka certificate pen, referee certificate pen nih ka on lo a, level 1 te sem thei lo. Tua ciang nih ka on lo a, NPL ci na, National Premier League te sem thei lo. Bang zah ta ka siam hang maw. Hi na, tua dan amau sikan om ahih ciang a, level 2 ka on lo a, bang zah ta ka siam phial zong tuate sem thei lo cih dan kha ni. Ahi zong kum 10, experience kum 10 a val le pen tuate sep khuan om leuleu maw. Hi na, tua dan hi a, tom in a gen leng maw. Hi na, tua pen amau club tua pan a i kah toto in a level 4, level 5 te pen, champion te pen level 4 kah to maw, level 4 champion te level 3 kah to cih dan. Tua dan a amau tan sen tan tet ma om e maw. Tuate a sem hi ngei. Hi na, a yang NPL ci na, National Premier League te pen junior te kum 10 le kum 10, amau a kum 18, under 18, under 17, under 16, under 15 ci om in tuate zong pen sem kha veve maw. Ulian te bek a sem kha lo suak kei ve he. Aw. Thupi peuhmah e, tua na gente bang mu kem cih leh bawlung lam a uk a tua sui lian ahi kei zongin a tua lam dai lam hanciam nuam ta dingin zong pen a khua na lan tam mahmah hi cih khat bel mu mah de. He, he. Hi na, i Watana la hi na, amah puai khat sem leng pen a sum, dollar kingah pahpah hi lel ai ciam aw, cash a. Tua le puai khat pen bang ya bang i mai a le pian ne na. Puai khat phin mia ci ba ama level ta kisai level 4, level 5 bang bel puai khat 125 maw. Ina level 3 ahi leh kuai khat 140. Tua ciang level 2 le level 1 ahi leh kuai khat 160 cih dan maw. Tua pen. Tua bel a le dai hi na, B dai te bel a lang hi lian lian. Ai ve. Thupi luai, thupi luai, angtang peuhmah, angtang peuhmah, i ne ti mah mi mah i ta le, mi na mai ta le. Tua ciang hi dailuci sep ciang pen bang haksatna om hiam cih leh. Mangpau zong kisam, tua ciang a law zong i theih mahmah kul, tua ciang ina, amah, tuni a i sep khempeuh result pen online tungah upload kul e maw. Ei le ei a upload ina, red card kuan ngah, red card bang hang ngah, cih te pawl maw, yellow card bel, question om sam kei, red card ahi le, red card bang hang ngah, cih te pen deihtaka at kul e maw. Tua ciang ina substitution ci ina, a kilaihte maw, mi kilaihte a nambat deihtaka at kul. Tua ciang a goal te, a goal a min a nambat, a minute tua at kul. Tua ciang ina, a siam pen maw, a siam mi thum ta tel ina, one, two, three cih tel, tua teng pen dailuci te sep hi den, tua teng pen online ah upload kul e maw, i sep khit ciang 24 hours sunga upload hi den kei. Ai ve. Tua le nang bang hi le dailuci sep pen nang part time a na sep dan suk pen maw? Part Sani te ning ko noi hi le le. Oh, tua pen Saturday, Sunday hi le maw. Oh, tua pen tua ni nih, kal khat na ni nih suk pen tua pen, cidam nak le ni nih om sinsen suk pen kong mana. Ni nih om sinsen. Ina, Nipi ni bang pen kikhawm nuam kei leng zingsang nai 9 kipan leng nitak nai 6 dong om hi na. Puai khat tua junior le numei khawng puai zong om in maw, tuate bang a sem hi leng pen. Nipi ni bekbek dollar 300 bang kingah hi ven. Ina Sani ni Saturday pen puai nih sem leng. Puai nih ah pen a tawm pen 150 pan 200 leng khia maw. Ciang ina, ninga nitak zong puai om maw, ninga nitak zong puai om ina. Ninga nitak, Sani ni, Nipi ni, tua teng pen bel a om den. Ki-ut nak le maw. Okay. Tua nang i sem, ci mai leng tua nang i semna te puai te khong ah, pareitat a en a tam hia le, i En tam mah ei, tua junior pawlkhat bang pen amah dim zihziah maw, tua ciang level 2, level 3 te bang bel a kuan a dim cih ding hi mah hi lel, a yang dia tutna om cih te hi lo, dinsa en te pawl maw. Dinsa en te pawl dan hi, ina a yang kuan bel a dim tam zaw maw. A dim kei zong pen mi pen 100 pan 150 pen om den maw. Tua dan hi. Oh, okay. Tate tua i Australia club kimawlna te i a sang pen A-League ci leng maw ta, A-League. Tua pen, tua a sem thei ding te pen, te na ci level 2 ciang a sung ten sem thei maw tua sungah, te ci sem thei te. Level 1 te, FIFA te bekin sem. FIFA badge ngah te bekin sem thei. Oh. I Australia ngam sungah FIFA badge ngah te bekin sem thei sung eh? Oh. Ci di tua le, ci mai leng tua dana a sem ni na a sem te, Aussie ngam a A-League khong a sem den puai khat bang nya bang a di le. Puai khat 1500. Oh. A yang amau pen, A-League a sem teng, kumpin a tel nak le pen, amau, a puai hi nawn lo ina. Kum khat a 60,000 maw, 70,000 maw hi ziau. A sem a sem kei dong maw. A paina a ciahna khempeuh pen kumpi na, Football Federation sung ve maw, Football Federation ne. Ei lam hi le ACA ina, a veka taun la maw. Pai le ciah hotel khempeuh ne, suak dei ve. Ina khasum pe ziau maw. Ina tua ciang ina, FIFA badge ngah dina amau tua pan ina AFC ai kei le, World Cup khong ah a kitel toh le tua pen extra money hi lai maw. Sum ngah beh suak ve. Australia kumpi a piak khasum banah ngah beh lai maw. Tua ina Australia ngam pan zong tun Mi nih Premier League ten sam ta e maw. A sem, Premier League a sem to e maw maw. Aw. Aw, thupi e mate. Thupi lua e. Tua A-League khong ah pungman in a pian mia, mipi bawlung su mi bang a khong panin, no Melbourne khong bang tun ciang, Melbourne team khong om ni ci leng, A-League. 30,000 bang pha in te. Aw. Siansang mahmah paw suak ei mata le tua yang A-League pen. Kuan bel, set thum suah set nih bel dim den mah. Aw. Nop ci peuhmah ne mate. Sydney le Melbourne koi bang bel tam zaw lai. Ci ding hi. Aw. Aw, ai ve thupi e. Tua le ban a pai leng. Tua ciang hi referee tawh kisai in a, leitung a kipawlna lian pen, bawlung lam tawh kipawlna lian pen FIFA ci leng maw. FIFA zawh ciangin a UEFA ci in a, European bawlung kipawlnate om ve in a, tua i UEFA te i bet cih khat zong ven tua pen koi dan FIFA tawh mau sen kikim maw le, ai kei le FIFA ma lian zaw maw cih khat tua khat zong om son thei dia. Aw, tua pen FIFA lian zaw, FIFA lian zaw maw. UEFA pen amau Europe teng bek hi na. Ei Asia te zong Asia bet nei maw. AFC bet ci na. A tua maw. UEFA zong, UEFA cin tua ciang Africa te zong Africa. Amau bet a tuam om maw, tua ciang tong Africa ten zong tong Africa bet a tuam om. Tua ciang Myo America, US lam ten zong amau a tuam a nei. Hi na, tua pen amau, UEFA pen amau bawlung siam tam hi na, a ki-en tua hang a, bang ci dia min thupi a sa hi bek hi na, a level pen beng amau Europe a ding bek hi lel hi na, FIFA pen a sang pen maw. Aw. Aw, tua le, na khat tua le i, amau i Zulu kimawlna sung te le tete, amau i club kimawlna sian mian pen ci mai le. UEFA Champion League om ci leng tua kimawlna pen FIFA mah kizang, FIFA bet ngahte bek mah zang ahi a le. Zang zaw mate. FIFA zong ngah ngah ciang UEFA bet ngah teng ngah lel mah, amau tua Europe sung ai ciang mah, Europe sung ai ciang mah. Aw, ai. A hiang i World Cup leuleu a pen UEFA bet ngah khempeuh in sem thei lo hi leuleu. FIFA bet ngahte bek in sem, FIFA lian bek. Aw, ai bek. Tua ciang tu laitak pen AFC a zong ei Kawlgam pan khat le nih khawng om e maw. Khat le nih khawng om e. Tuate zong AFC license ngah ei ciang maw amau. Level qualify ei ciang amau AFC bet ngah ei ciang amau Dailuci sep khuan ngah e. A hiang FIFA ngah nawn lo. Cih dan FIFA bet a ngah kei le ngah lo maw. FIFA sem thei tuan lo. Tua le ei Kawlgam Dailuci sung pan FIFA bet a ngah na theih kha om hia? Om le om sa. A min lian tel nawn keng, numei khat in ngah maw, numei khat le pasal khat in ngah. A min cian lian keng, keng Google man lian keng in na maw. Google leng bel kithei di pen a hiang. Numei khat in pen a ngah pen thei. Interview na zong mu ngei mah. Tua ciang tu laitak pen, no Aussie le New Zealand pen numei World Cup hong tun laitak i ven mate. Tua khat zong tawm khat i kum leng. Numei World Cup pen team bang ya, team 32 mah ya le. 32 mah hi. Tu kum a kipan maw. Aw. No Melbourne na zong sui, hong sui ya le, sui khin ya le, Melbourne. Sui, zani tak zong ken en e, Brazil le Jamaica puai zong en e. Aw. Mi a tam ya en. 27,900. Aw, om kei ve ve ve. Aw, Brazil zo maw? Zo lo, draw, Brazil te ciah ta. Aw. Brazil te thuat. Aw, lamdang ve, mate numei lam ah hong thanem pian mawk ve. Pasal lam bang i le ve. Quarter bang pel pian ci leng maw Brazil te bang i le. Kum sim World Cup sim a tum den. Aw. Aw, thupi e. Aw, no inntek te le, Aussie te le. Ke nai lo sam a ya bang ci. He, ke nai lo sam ka. Aw, sung thuat ka to maw. Sungsuat kah tawh Canada tawh. Oh. Osuh puai, a sui ven kawl li kawl bem a zo ziau ve. Oh. Canada pen ama Olympic champion ne. Oh. Mai. Puan puai, numei World Cup khong puan puai khong na siasak hia le? Bang cia? Upmawh zah na sa kei. Upmawh zah na sa kei. Siang ngen leng hi a sih tawng a sia. Puan puai te zah zong na siasak kei mawng i. New Zealand a bawl hin maw, TV pan bek a ki en hi na. Kei bang, kei bel pai keng hi na, hiang kei in, kei bel ya final a Sydney a a pai sawm hi beng. Tua ciang koi ci diam thei lo. Puan puai khong a sih tawng a sia te khong na sia sa zaw in. Pai. Pai la hom ci sia sia le pai. Pai ciang la nuam mang. New Zealand te le kinai lo sa me ma zong bang. Ke khin, ke khin ama bang. Oh. Kua hoih tuang na sa i le tua le hi, numei World Cup a kua. England hoih e, England. Oh, England hoih ma. England hoih mahmah e. England, piantit. Oh, England. Japan maw. England piantit Japan. Oh. England hoih. Oh, thupi e. Ai ve lungdam, lungdam tua khat ba a cawng. Tukum a lamdang a, a sih tawng a sia pan team nih bang kihel hi ven World Cup a, Philippines le Vietnam te bang kihel hi ven. Ina, ei bang Kawlngam khuahun khawng a hoih le Kawlngam numeite bang pen a kihel lah lo ding. A sen in maw. I ngam in pe lo zel ai cia maw. Vietnam te le Kawlngam khawng maw lo, amau a level hi lel in maw, ciang ngen le. A siamna a level hi lel in a, a hiang ei pen i ngam mahmah khangto thei lo ai ciang a. Numeite a ding zong thadah huai mahmah ai maw. Tua le hi numei World Cup a pen i referee a semte pen pasal zong i sem veve, numei bek mah. Pasal om bet nawn lo tu. Pasal khuan tuk nawn lo. Oh. Numei bek hi ta leuleu mah te. Numei bek in hi thei tu si. A hiang nung a tua. Oh. 2022 a FIFA World Cup Qatar lai pen numei dai lo ci khat om lo hiam mah te. Na pawk kai. Ama, bang, numei leitung in numeite usapi zaw pian ta i cia maw, numeite a kihel theihna ding hi cih dan khat hi na. Numei puai hi le numei bekin sem ding cih dan hi. A yang VAR bel pasal mah, pasal zong om e maw, VAR lian bel. VAR ah pasal zong om ina. A sunga sem lian pen numei te bek sem thei ding cih dan khat hi. Oh. Oh, lungdam e. Tua mai ba cawng na bang dan ci ni na ba na pai kik leng. Referee lam a pai kik leng. Referee lam a uk khat a ding in ci mai ne, tua tawh nuntak sawm a, tua tawh a kivak sawm khat a ding in a koi ci bang kingin huai hiam, hanciam huai hiam ci nang i na experience tungtawnin tawm khat na hawm sawn thei dia. Khangno 20 kim khawng hi ding maw, tua a ut mahmah hi leng pen bel hoih mahmah, bang hang hiam cih leh i vuatana la hi maw. Tua ciang i sum ngahna la hi maw. Ina, hih AFC le FIFA i tun ding pen, level 1 i tun ding pen kum 27 ma tua level 1 tung ding ci e. A law a zah maw. Tua ciang tua kum 27 i khen khit a i tun hang, bang ci dia FIFA ngah zo nawn lo maw, ngah thei nawn lo. Hi na, i kum pen kum 20 le kum ciah hi ding, tua laitaka level 1 tung ding. Tua hi le pen FIFA bet ngah thei maw. Cih dan hi na. Khangnote ding bang bel, ut mahmahte a ding bang pammaih sa peuhmah maw, bang hang hiam cih leh. Vuatana la hi, tua ciangin a hi, i referee i sem kei zong coach, referee coach ci na. Tua khawng zong om, tua ciang referee department om e maw, hi teng a zong kumpi in sum pia pah e maw. Kha sum pia pah ina, department a semte zong kha sum ngah pah, kha sum bek tham lo amau, a sepna zui a, puai a sep le sum ngah beh lai e ciang maw, tua zong hoih mahmah sa ing. Tua hi na, ei mite nung Khuado a ei mite khat in ah naupang ci mai ni kum 20 kim khawng ai ta maw, hong dong in ah, referee lam ka hih sawm le laws of the game pen veng aw ci, amau bang pen Mangpau a siam mahmah ci mai ni maw, ei sang. Hi na a tua tep, tua zo zo keng ci mawk hi na tua pen bel, bang hang zo zo le hiam ci bel thei keng hi na a hiang. A tua pen zawh lah nading hi lo e maw, Mang lai le hi na tua question pen 45 om hi na, 45 lak pan 37 man peuh leng pen a len hi pass hi lel hi na. Uk taktak leng ci nai mai lo dia. A yang i hun piak kul maw, kei zong, bang ci dia, kum khat kum nih kei experience bang pen, ei bang pen Mangpau pen a ci khan om lo. Cia Mangpau pen kisiam lo hi pah phot maw, cia ciang hi ngam a pen amau Mangpau a zatna ngam hi pah phot ei ciang haksa peuhmah hi na. Experience taktak pen kum 5, kum 6 khawng ka sep khit ciang pen i bang ci dia, i siam loh lam kithei tektek e maw. Hi na, bang ci dia, tua kum 4, kum 5, kum 6 khawng i sep ciang confident kinei zo pan suak kei le maw. Tua dan kei muh dan hi na. A utte ding zong pen, kei bang bel a pi tua hoih sa mahmah. Tetmui ven ciang a ding zong kingah pah e maw. Ei Kawlngam dan hi lo e, hi ngam khawng a. Hi referee bekbek ta zong pen, a tetmui ven ciang a kingah lua e maw. Hi na, a ut khat a ding pen. Ta ciang hi referee pen, i dan a, a kisem thei mawkmawk hi lo in kum khat tun ko bang pen, tu kum September hi le pen, bawlung yati a bei sok ni maw. Bawlung yati a bei hi na, mai kum ah 2024 January kha khawng pen amah fitness om e, fitness test hi na. Tualpi 10 bei khawl lo la tai kul e maw. Tua i on kei le referee sem thei lo hi lai. Baih tuan lo. Mai hak, ut taktak. Koi bang ci le ut taktak kul e. Ut taktak na kisam e maw tua. Tua hi na, tua tualpi 10 i tai pen baih, bang ci le. Training kei leng baih vet lo e maw. Baih vet. Tua i on kei le referee ang sem sak lo hi zo. Bidai ciangciang bel ngah maw. Bidai bel tai kul liang sam lo e maw tua ya pia. Tai kul liang lo a ciang bidai bel ngah na. Tua fitness test i on kei le pen referee sep kuan a om lo hi pah lian. Hi mah ding ai ve i referee cih lian pen bawlung a omna ah va deuh kul hi thong ai ciang a maw. Tua bawlung pen offside maw bang maw cih et cih kul hi thong ai ciang a tai zawh kisam. Hi mah ai. Tua ciang i tai zawh le, amah a bawlung tawh kinai pen leng pen foul le foul lo pen i khensatna pen kician taka kimu ai ciang. I khensatna man suak dei maw. A gamlapi khawng pan a i phit i mutte pawl pen lem lo ve maw. Kician taka kimu lo ina tuate pawl pen bang ci dia khat le khat a bawlung tamate kitatna piangsak ai ciang. Tuate pawl a ding a deih lohna maw. Aw, ai ve thupi e. Lungdam ei, tua le ban a paisuk leng. Tua le, nang bang na sep zang sawt ci leng i referee kician mahmah khat hih nading ina, upadi zong zuih ding kisam ni ci leng tete, eimau mimal i hanciamna i zong ina kician hih nading ina mawte bang teng tua tentante man khin a, tua dan a, keipuaite sungah kihel khit tak ciang referee kician mawte ina deadline om lo a kician hih nading pen bang teng kisam in na um a, tua khat nang i muhna om sawn thei le. Tua pen, tua FIFA law pen 17 pen theih citak a i theih kul maw. Tua khit ciang ina, a dang IFAB ci ina tua tunga khat om lai, tua IFBA ci International Football Association Board ci ina tuate a thoh laibu khat om e maw. Tua teng a pen kicing zaw FIFA Laws of 17 te i a behlapna suak dei maw. Tua zong deih taka i theih kul. Tua zong i theih taka i theih kul ina. Tua i theih kei leh i decision, i khensatna pen kikhial den maw. Ina tua pen Tua ciang a poina FIFA te na a law pen laih laih ai ciang maw. A tua a kilaih teng i theih kul e. Ina nungkum handball bang pen amah FIFA ten laih e, laih ina ka sa tama pawlkhat te ahi zong ya a thei nai lo pawlkhat te na handball law a kilaih lam thei lo cih te pawl maw. Tua te pawl om ina tua te bawlung kuan sungah kikamtamna khong tua ciang ina tua te pen i sim piak kul maw. Tua ciang a law tua te tua teng a tua teng tua ciang a free kick pen indirect free kick piak ding maw, direct free kick piak ding maw cih te pawl. Tua ciang kuan sungah bawlung nih om le bang cih ding, tua ciang a na om le bang cih ding cih te pawl tua pen amah a law sungah a vek a om ai ciang a tua teng pen i theih loh a pen lem lo maw. Tua thei sitset ding. Tua teng i theih 100 hi kei zong 90% bang i theih ciang pen i songphiatna man ina bet laih om nawn lo sok le ve maw, bet laih om nawn lo. Hi lamte a lang lamte la lungkim, a lang lamte la lungkim. Penalty piak tak lopi khong penalty i piak le la tua pen piang lo ina. Red card piak tak lopi khong red card i piak le la tua pen piang lo maw cih te pawl dan. Tua dan om loh nading a law, a law pen deih taka i zuih, i sim kul, i theih kul, thei khin leng pen bangci dia hoih mahmah maw hi na. Kei bang ka sepna Mangpau i siam lo hang Pasian hehpihna tawh tu ciangciang mipi lam pan hi zong, ni piakte lam pan ka khialh tawm ai ciang a maw, puai zong tampi ngah ina. Tu kum diakdiak bang minphatna pawlkhat ngah e maw. Ina club te bang lungkim peuhmah e, lungkim peuhmah a na sep dan pen hoih mahmah hi, bet laih om lo hi cih te pawl maw. Tua ciang na tai dan na bangci te kifit mahmah hi teh cih te pawl pen amah a tua te pawl om ciang a pen aw i bangci amau i feedback pen maw, ei a ding pen kilam nading, ei a ding cih kithei maw, tua hi. A lungdam hoih maw. Aw, thupi peuhmah e. Ye. Tuate referee lam pen nidang a kizang ken tu nai ciang a VAR kizang ci leng maw. Tua pen tua no nang bang hi le tua VAR zong kai thei cih dan maw, koi dan hi dia? VAR referee zong kai thei cih dan maw, kei le tua vate a kai ding pen den tan mah level a dang khat a om maw cih dan e, tua khat hong san dei dia i VAR referee tawh kisai maw. Aw, he. VAR pen VAR tentan om. Aw. Aw, tentan om ina tua. Tentan a om ina yang tua ten pen bang referee te khempeuh in i kah nopna le kingah lel maw. Kingah lel. A level pen, a VAR level ki om tuan kei na, a sem thei ding te pen, a sem ding te pen i tentan kah hi ziau lel. Aw. Ina, a yang level FIFA te pen amau level 2, level 1 te pen ma phit mani kah loh phamawh a cia theih loh phamawh suak dih amau. A course ah kihel tai cia maw. Aw. Nang bel kah lian nai lo maw? Tua VAR. Kah lo. Ko sen te pen VAR kizang nai lo cia maw. Aw, kah kizang nai lo. Aw. Tua le Aussie bang ah VAR pen A-League bek a kizang maw? A-League bek a kizang pan. Aw. Amah VAR zat ding zong pen amah FIFA in control chet om kei la kingah lo ve. Aw. Kawlngam bang zang zo nai lo i ven maw. Amah FIFA ina control chet kisam. Aw. Tua control chet kisapsakna pen amah tua league i a sian a tan tua en ai dia, a kia le kisam hi ding ai ve, he, hi ding ai ve. He, kisam taktak maw, kisam taktak lo ci. Amau a league i a sian a tan tua om ai ciang. Tun a si tong a sia bang pen Thai ten dong ngah lo nai lo ki. Aw. A si tong a sia pan a ngah ua om khin ma le, om nai lo. Vietnam ten ngah ding ci dan khat za veng a te de na maw. Nung te len khat tua khat mu mai. Vietnam ten ngah, Thai ten dong ngah lo nai lo ki. Aw. Amah FIFA ina hite bang a khonpiu kul le maw, license a piak kul. Aw. VAR license. Tua ciang a, a tua VAR license ina khat lo a tentan pen bel kah kul lo sok le. Kul kisam lo ciang. A yang tua FIFA bet a ngah te na amah a course lak a, course a ma phit mani pa tai ciang maw kah lo phamawh ta hi na, theih lo phamawh sok le. Aw, aw. Tua nang hi VAR referee a om zawh pen bawlung pan i tate i ta le tuamtuam bel kinelna ci bel om tawntung in leitung bei dong bel a bei ding kei na mate. Kei na i VAR referee tungah nang i muhna thupi na sa zong thupi lo, thupi na sak lo na hi zong in ci tua khat nang i muhna maw, tua khat nong hawm sa thei dia. VAR pen bel hoih mahmah e, bang hang hiam cih leh dailuci te dinga zong pen step e maw. Khensatna khial nawn lo sawk ei ve maw. A khial khial zong kei tena penalty piak ding khat pen en kik in a pe lo thei, red card piak ding khat zong pen pe lo thei hi na. Dailuci te a ding pen a hoih penpen hi. Tua ciang na amah VAR a om khit ciang a dailuci ten VAR en in a tua a sung phiat pen bel kuaman complain thei nawn lo ve maw. Video hi maw kai ciang maw. Kician taka kimu khat veve. Kician taka kimu. Ei yang khat veve a VAR referee te kisam maw. A VAR a kisam lo na a VAR referee te kisam sa zong. Khat veve maw amau i decision pen bel offside khawng pen pawlkhat khat pen a khut tawmcik bek lai na pawlkhat te pen la nawn lo cih te pawl maw, te pawl pen amau a tua a VAR kisai zaw. Ina a yang 90% bang kei bang hoih sang. Ina bang ci dia fair mahmah sawk dei ve maw, fair mahmah. Goal khawng pen lut khin maw, lut khin lo, tua ciang ina penalty area sung khawng handball maw, handball lo cih pen i mit tawh i muh ding pen baih lo ve maw. Ina dailuci te muh ding zong baih lo ina VAR an tampi huh ina bawlung te mate zong pen mi khawng a langlamte khawng tum ek cih khawng, cilphih cih tak khawng pen maw om thei, om ngam nawn lo ve maw. Om le zong amah video in record mah ngai ciang a tuate pen om lin, om le pen amau red card maw, dan ngoi maw cih te pawl, kuai pe maw cih te pawl om pahpah i ciang a tua pen VAR pen bel kei bang bel 100% a api hoih a sa hi man. Ya, hi luai mata thupi peuhmah in hong ngen ciang. Tua ciang offside bang pen i mit tawh i muh ding haksa e maw. Amah bawlung a suih lian, a suih lian le hua pen offside maw, offside lo cih pen om ina. I mit tawh i muh pen a suih lian le offside pen i et khop ding baih lo ve maw, mit nih tawh maw, offside le en nuam, hua a suih le en nuam cih pen amah bidaite ding zong baih lo ve maw. Ina tua offside le zong off cih pen VAR le en kik ina a tua deih taka video record ai ciang a bidaite offside a pia phial zong VAR le net offside kei a cih le goal a cih le man ta bidaite na bidaite ding mawh puak om nawn lo ina mipi in zong bangmah mawhsak thei nawn lo ve maw. Cih dan ina dailuci te ding pen safe mahmah suak e. Mi muhdahna tawm. Mi muhdahna zong tawm maw. Mi muhkhialhna zong tawm mahmah ina tua pen kei bang bel hoih sa mahmah e. VAR bang pen kei bang mun khempeuh ah zang zo deuh uh hi lai. Hi luai, hi luai. Peuhmah tua pen kikamtamna kinelna tawm cia deuh ding maw. Hi a thupi a nong ngen ciang ken zong thupi lam tel semsem ing ina thupi mahmah. Mai. Tua le ban a paisuk leng. Hi nang tuna Aussie ah tua nang na seppih pen Mikangte bek mai ding ci leng. Mikangte tua na sep khop ciang nang i experience tungtawn na amau tua na sep khop limlim pen bangci na khansa, bangci nuam na sa, tate amau tung pan etteh huai mate. Nang bang i le bawlung lam suak nei ciang a tua na sep khopna ah ai zong nang i na sepna ai zong etteh huai thu le late ai zong i miten huai ci bang ina amaute tawh amaute tung pan sin thei ding cih khat tua khat na hawm sawn thei dia. Tua nong dot lian bel hoih sa mahmah ngei. Ina i bawlung dai ka sak lakah lamdang ka sak mahmah Mikangte maw, lamdang ka sak mahmah pen bang hiam cih leh. Bawlung sungah amau bangci deih taka awng e, deih taka awng na a heh ding tum lian ding bang phial hin maw. Ina ong lai ding, ong lai ding, ne tum nuam ding tawh kibang e maw. A hiang bawlung puai man le pen lungdam ci a hong nohset pen tua bel lamdang sang hi. Tua pen bel leitung leinuai ah lamdang ka sak hi ka cih ciang thupi ka sakna maw. Ina neih taka awng ina bia a coach te khawng e, a nipiate khawng ina ngot san dai tua dan tua dan hi cina F khawng zang phei mang e maw, a hehna uh khawng. A hiang tu puai man le a lela a zo zong nohset phei hi bia lungdam ci veve. Tua pen bel lamdang sang hi. Tua hi, tua bel hi. Tua mahmah nuam sang. A lamdang, a bang ci dia. Hi Mikangte lakah i sepna maw. Ina bawlung tamate a tamzaw bang pawlkhat khatte bel bang ci dia Asia lam pian le hi, Africa lam le hi tong Africa lam piante pen bel tong khat, bang ci dia amau, tua dan mipi lungsim nei zo kei in maw. A hiang hi Europe lam Mikang lam pian teng maw. Tua teng in pen amau taka, ta kuan cung khong awng ba bang nial ci takang nial kei nang hap kei na a hiang bawlung sui a puai man le pen lungdam nan set dan hoih mahmah in ci veve tua pen bel a laisai. I hehna teng bei lian hi ven tua pen maw. I hehna teng. I tawl dong dam lian e. I tawl dong dam lian e maw. Hehna teng bei taw de, taw a dam banah tua nang i nasepna tua ah nang lawp semsem ding e, mai na sep kik ding maw, kilawp semsem. Kihan, tua ciang i bang kidah lo ve maw, kidah lo ve maw. Confident nei to semsem so ve. Confident nei to semsem. Amau bawlung sungah bang a tana a kihehsak phial zong a puai man ciang lungdam kici veve, kinohset veve maw, tua pen bel a Mikangte bel i phak zawh lohna. Ei hi leng pen bel a laisai piang vet lo ve maw. Ei hi leng hong kuan kua i pial ciang hong kai khia pah lo ding ia le mun khat kua. Tua dan lian khong, tua dan pian khong ei ciang. Amau tua dan hi lo ve maw, tua dan. Mai Mikangte pen. Red card khong i piak. Red card khong i piak hang a den ciang, puai man ciang ve hi ve lamdang. Mikangte maw. Amau pen tua bel lungsim uh picing mahmah ahi na. Picing mahmah. Tua teng, tua bang lungsim puak a neih mana la, leitungah, koi bang ci dia, a bawlung lam bek hi lo tuamtuam a khangto pen mang suak ba. Hi pah, khangto. A khanto lo a phamawh hi mai ma maw. Ma bel a khanto leitung a uk ding hi lel mah. Hi mai tua khat bel ei tua khat pen bel ei zong zui zo a bawlung a utte na, a utte hi zong bawlung tamate khempeuh ina. Tua dan ina zui zo leng pen bel a leitung bel a nop ding bawlung sui khong ma a nuam mahmah ding hi maw. Ei mite suihna khong pen piahtana hi den kei maw. US, Mali, Australia hi ta le, Italy hi ta le, Kawlngam hi ta le, piahtana hi den kei na tuate pen mah. Mipi lungsim i neih zawh loh man hi le le maw, siang ngam ei. Hi mai le. Lungdam ei, thupi taktak ei le. Mikangte thupina i zakzak bana tua i nang Mikangte taka a bawlung lama na sem khawm khat hi tua nong ngen lian tua le a thupina. Keimah thakin a tel semsem ing in maw. Le tuih hi mawk in maw, le tuih hi na. Tua pen bel a lamdang sa mahmah. Kei hi zong hih zo, kei ning a ci kai kei. Cam dik. Hi mai. Lungdam ei tua le, a ban a pai to leng. Ci mai leng hi minam dangte lakah tua dana, nang bang le Aussie kumpi a team at amau hi angsa department hi, team at piu nang a ina amau club pi ai poi khong tua dana i a sem ci pen. Ei minam suan nang bek khong na hi mai dia le, a dang khong na thei om ia le. Ci kha le. Kawlngam mi a pen tu ciangciang ka theih, kei level a tung bel om nai kei maw. Ina, level a kipan tu bel, a kipan ci bel pawlkhat om he, a yang amau zom zo nawn lo, song le maw. Ina, kei dana a sem zo taktak pen kuamah mu nai keng. Thupi kuamah om nai kei ci ding. Kuamah om nai kei. Ina, Vietnam te bel om maw pawlkhat. Vietnam om, Sen te om. Thai te om nai kei. Thai te bel om lo ina. Vietnam le Sen te bel om maw. Aw, thupi e. Tua le a ban a pai leng hi referee tawh kisai na mailam ah tun na tun na ciang pen tua ciang ci leng mailam ah na tun na ngiana ci khong a om hia, tua a om le nong om san thei dia. Bang ciang sawm na hiam ci khat na. Ka hih zawh le pen level 2 ciang bel kah sawm. Tua khit ciangin a tawm pen kum 10 pan kum 15 sung sep sawm maw. Ina hi teng a zong i kum 10 i sep le pen amau medal long pia i maw, referee medal long pia na kumpi pa, kumpi pan maw. Tua pen bel a ngah sawm ngiat kaih ciang a kum 10 bel sep loh phamawh ding dan hi. Tua ciangin a i tua khit ciangin a i ngam khong a hoih le pen Kawlngam lam khong ahi zong mun tuamtuam ah pai ding a. Referee lam khong, referee coach ti mai ni mate. Referee te tentan piak tan ci, tentan piak kik ding ci khong maw, kei lunggulh hi tua Kawlngam khong zong maw. I ngam khong a hoih kik le i mi, ei mi sung ahi zong Kawlte lak ahi zong a mun tuamtuam a pai ding a referee kei experience teng le i bangci dia referee sep dan pen bangci dia hawm sawn kik nuam e maw, tentan puhca hi zong koi ci dan a tentan piak ding pen ka ut nam, ka ut hi ta a hiang. Tua ciangin a amah i kei bang pen nidang Kawlngam pan zong referee zong la tawmtawm kisem, Kawlngam zong la kimawl ci mai ni. Thei ka kisak mahmah le lungvuah thei, a thei nai lo bem, siakmit zong a ban nai lo na hi mawk e maw hi na. Tai bi dai te i a lan let dan cih khawng ciang a goal ciang koi ci position pe ding cih te pawl maw. Penalty hi le koi ci pe ding cih ciang cih te pawl phit pen koi ci mun ding. Ha, tun en nginge le cin maw. Na puaite na en le cin. FIFA World Cup a FIFA te hi zong, Premier League hi zong, half time hi le phit nih vei bik mut ding e. Full time le thum vei mut ding cih te pawl maw. Tua te pawl amah a lawn a om to dil le ei a kithei vet lo ut peuh mut te ciang a en pen corner ta le mut, out ta le mut maw ta. Tua ciang ina offside ta le mut cih te pawl maw, foul ta le mut, a peka mut, goal ta le mut, phit mut cih te pawl, tua te pawl na hi vet lo ve, phit mut na ding le mut lo na ding om cih te pawl, tua te pawl pen i theih loh na tampi tak om ne. Ina i dailu ci a sem khat pen i et lian a, aw, hi pa experience nei in ci, hi pa experience nei kei in ci, ci pen tun pen kithei ta e maw. Ina i set dan ding. Ina goal bang linesman te bang pen gentehna a goal le en nginge le cin tua puaite khempeuh a goal linesman te pen a kuan a lai lam a maw, a lai lam ang tai to kik ding e. Mita 10 tai to kik ding. Tua pen tua a tai to le pen goal cia a tih mat piuh na maw. Cih dan khawng hi na, tua ciang ina penalty a lan pen vik ding na penalty, corner flag, corner flag lam a tai suk le tua pen penalty cih te pawl maw. Tua dan amah position a om e maw, position. Ina dailu ci le bi dai te koi ci connect ding, koi ci kizop ding cih pawl. Tua te pawl om ina, tua te pen en a kithei kha vet lo e maw siang ngan le. Pum sep pong ina, a law taktak la kithei lo, pum sep pong ina. Cih dan te pawl hi na, mailam a tua te pawl pen amah i ngam a zong hilh huai mate, dailu ci a ut te ding hilh huai. Bang hilh huai na, tua hi le pen bang ciang kitotna zong tawm ding, tua ciang fe mahmah ding maw, kitotna tawm ding, fe ding, tua ciang na khialhna zong tawm ding, cih kei muh, kei upna, kei lametna hi. Ina la mailam a pen ei hi dailu ci tawh kisai Zolai, Kawllai hi zong maw, laibu khong thok zo leng zong kei lunggulhna hi mailam a ka ngelna hi maw tua te. Aw, hi luai, hi luai, tua bang hanciam sem zo ding Pasian ina thupha hong pia ngiat e no. Ci thupha hong pia pai nuam ing lungna. Ei tua dan na te. Ina tua na ngen tang na no i khualam bang ngen pak leng. No lam bang le thangkang tournament ci kha lo ma maw. Tete, ko lam bang hi le kewe bawlung suih ci kum sim ma om, kum 10 sim dia ma pai kini na. Le na ci dailu ci tawh kisai pen kipum sep taktak e. Kipum sep ina, tua ciang a en dailu ci, ci na a ten dan zong kah ngei lo in tua pe puai sunga ki Gentehna bang a, Tuivial le Himpi kidem dih ci leng tua amau khuate nih ahi lo, a laibu mai kei le, hangsan maw khat pan a Dailuci va sem cih dan e. A tua dan ciang hi na. Gentehna bang a, a tua puai ma pen hangsan le Tuivial na kidem ding kici lo na khat nei le tua Dailuci pan a Tuivial te na ngum lo cih dan, koi bang ci dan, dai koi bang ci dan, phaw pe zaw deuh cih dan kong tua dan tam mahmah e, tua pen a gentehna pak hi na. Hi na, ko lam kei huai zong tua dan mah hi na tua i ciang a, a tamzaw ei lam a pi kuaite hong kitonna, kikam, teo kiauna, i ngaihsut ciang a, den a ngen dan a, bangmah i theih mahmah lo man na hi leu tak e maw. A cih tak nak a FIFA hi lo, khempeuh i zang kim siat thei kei zong in a, ei tawh kituak ding in a, tua laite simin tentan kah, tentan kah ding a lem kei leng, laibu kician om ding tate tawh hoih tak a pai leng, tampi tak a kitot kiselna pen tawm dom mahmah ding cih mu ing tua nang i nong en na tung tawn maw thupi luai mai lam ah. Ding ama hong ciah luai in la. Hong ciah in tate gentehna mah, phaktang, khualam hong phaktang tang ding haksa in a, tua i ciah laibu kician mahmah zong hong bawl te le cin tua pen. Nang nong phak zawh lo hun a zong tua laibute in a, na semsem thei suak in maw tua va thupi sa luai nge. Hi ven, hi ven. Tua hi le pen amah kitotna tawm ding, kitotna tawm ding. Kiselna tawm ding, khiatna tawm ding maw. Hi na amah a khial lo bel om kei maw, mi khempeuh a khial lo. Ai a, i khialna tawm semsem, na kitotna tawm semsem hi pah lele maw. Hi mai tua ciang bawlung lam ah kikhangto pah di suak men maw, i khantona kha. Tua ciang na kei bang ka ut pen tua TKY cih khawng, Thangkai tournament cih khawng. A tun ma dai sem ding te le bi dai sem ding ting tentan tawm dai ni khat khawng pia phot ding cih te pawl maw, kei ut dan maw, mailam ah. Tentan pia phot ding na, tentan pia ding na, a sep dan. Tua dan, tua dan kisem ding, tua dan sem ding, cih pen tentan pia ding. Ei pen pum sep in a, offside maw, offside lo cih la thei lo. Nopte offside thong in, pia in a, pawlkhat pen pia lo ziau cih te pawl. Tua ciang a pia tana piang ta e maw. Tua ciang. Hi lua. Tua ci dan a kipan hi ta ciang. Di dai te le dai lo ci te, oi ta kini ci dan zong om taktak neu lo in mata. Tua piatana pian lo nading mun a zong a pianna pen i theih lo man mah na hi a mata bu. Tua, kithei ngiat lo ai ciang a, kipum sem ai ciang a. Tua in a, u le nau, khua khat le khua khat hong kingah nei sak e maw. Lau tua mah. Tua lung ci ko, leitak a, i zat siam ge le pen. Sihna dong hong tun thei ve na i tong in a. Thupi luai. Tuate a ban a paito leng tua nang i sepna club piai koite khong bang hi leh amau ci mai leng hi, tua lam pen, amau bang pan a huan mui zong ahi a leh nang i tua, le dai na sepsepna a kidemte khong in a maw, club te khong koi dan a amau huan mui, koi ci dan a huan mui zong hiam ci khat e. Tua khan nang i thei man ciang na hawm sawn thei dia. Aw, tu, club pen tam ci takai tam in a, a club pen amau, bang ci dia, a veng ci mai ni, a veng a om e maw. Tua a veng teng in, huh in a, tua ciang in a, kumpi pan zong grant ci in a, huhna ngah e maw amau. Tua ciang in a, i a puan a sponsor e maw, sponsor te khong zong, tuate tung pan zong sum ngah. Tua ciang, ka sa tama te pen amah tua teng a kimawl nop le sum piak kul e. Sum piak kul e. Tua ciang amau, a weekend innkuan cih mah om e maw, amau zong a suih ciang. Innkuan ahi leh pen amau van zuak in a, moh niangtui niang zuak in a tua pen. Tuate khempeuh pen amah club a lut cih te pawl maw. Tua ciang amah, siang ngen leng ei lamdang hi lo, amau sum nei tam lele. A buatana pa amah mah ai ciang maw. Buatana pa ai ciang amau, ei manager, club president cih te khong in kum khat a 5000, 10000 a ei sai hi lele, ei sai cih ding. Mai. A hiang amau a khatna khong, a ngah leh maw, sum ngah kei khi lo. Cih dan te ciang a sponsor zong maw, sponsor in a puan tunga a dingte khat in sponsor 3000, 4000 pia maw. Cih dan. Tua teng tawh a ran a paipai lel le. Aw. Mai bawlung pen a cih dan tua dan teng suak ai maw. Aw, i bawlung pen. Tuate, ina a utna mah na om lel ai cia a tuate na sponsor pe lel le maw. Aw. Tua tuate a ban a pai leng, ei Zomite, ci mai leng, minam bawlung lam ai khantoh nading ina mate. Bawlung sui, bawlung tamate, ei Zomite, i AFC ai zong ina, Europe lam khawng a tana ai tun zawh nading, bang pan kipat huai na sa, nang i muhna mate tua khat koi ci bang ina, i khualam khawng tournament khawng pan kipat toh thei nading lampi khawng a om diam, tua dan khawng ngaihsun kha ngei hiam? A kei le academy khawng mah nei ding ina tua pan a kipat huai maw? Ci, khantoh thei nading mate, i leitung a kha minthang khawng i tun zawh nading ina bang dan in sem leng hoih ding hiam cih khat tua, na ngaihsunna, na muhna khat na hawm sawn thei lai diam? Dotna pen bel nam nih om e maw, kei dena Kawlngam a ding maw, a kei le ngamdang tungpinte a ding maw, cih nam nih om e maw. Ina, a nih ina, ngamdang a nih tung, nong en le cih ngamdang tungte. Ngamdang tungkhinte a ding pen bel amah. Ei taka buatana pa ding. Tua ciang ina club assignment te ah lut ding e maw. Ina ei mite pawlkhat bang pen amau assignment te pawlkhat lut ina. Lut ina siam peuhmah i maw, zong siam lel. A hiang a kum kik ciang a lut zo lo cih te pawl a sum haksa, nu le pa ina haksa, support om lo e maw. Nu le pa na support zo nawn lo ei ciang a, lut zo nawn lo ina. Tua cik ding khawl sok e maw. Siam napi le thum om e, ei mi zong a siam mahmah maw. Ina tuate bang pen pammaih sa mahmah in maw. Ei na kihuh zo lo. Amau a nu le pa ten la phal phal lo ina. A tua tawh amau a nungta thei hi maw, kin maw. Ina tun Australia ngam bang pen tua ciang ina assignment te ah i kah zawh kei le amau skill hi NPL cina National Premier League kum 14, 15 kim te pawl bang pen a lai sai. Ei lam khawng amau team ta sui leng goal tampi kilel di e maw. Ci a control khawng, bawlung skill khawng bang siam, na siam ngen leng. England khawng, Spain khawng ngen na vet lo. Australia te bek mahmah zong. Bang skill uh hoih lu ta e maw. Tua pen kum 15, kum 14 te hi pan ahi ve. Control khawng pen bawlung deih taka khauh taka hong pai khat pen a khe tawh man lek ina khawlsak cih te pawl maw. Tua te pawl dan hi na amau skill pen amau hi teng a bang pen, Australia bang pen amau kum 8 a phak a bawlung a nu le pa ten paipih ta e. A ut khat maw, kum 8 hi na, kum 8 kipan to, kum 13 a phak ciang club a lut thei pan ina. 13 pan a club lut ina, 13, 14, 15 ci dan a lut toto e. Hi na tun refugee tawh a tung Africa te bang pen a bang amau world level, hi Australia level a tung to ta e maw maw. Ka cih nopna, ei zong pen a kitung lo, a kitung zo lo, a siam lo hi lo ve maw, skill zong kinei ve maw. A yang a nambat khat i nu le pa na support lo, tua ciang nambat nih pen bangci dia, a tawp dong hih nuam lo, tih taka hanciam nuam lo sok ve maw, ei mite pen. Citak lo. Tua nam nih, citak lo sok le. Tua tengel ina, i mailam khak den sang. Ina, nu le pa te na zong i tate siam ahi le tua thau, support ding maw, huh ding maw, tha pe ding maw. Tua khit ciang ina, a sui ding te mahmah, khangno te mahmah zong pen, deih taka tha lop ding, tua ciang hahkat ding maw. Tua hi le pen amah Messi te khawng en ve, goal lopi pi nga le let man li kei sang zong tom za lai maw, ti te pawl. Amah a goal lua hi lo le le maw. Hi na, a hiang a skill pen hoih luai ciang a tua hang hi le le na. Amah a tet mui wen ciang a ding pen hi ngamdang tung khin sa te ding bang pen chance pen 80, 80% bang om hi maw. Tua ciang Kawlngam pen leuleu pen bel, hi Kawlngam dinmun tawh pen bel, hi bawlung tawh, hi tet mui wen ciang ding i hih leh, i khualam khawng pan pen bel piang lo e maw. Ina Zangkung mah tuak suk ding ina Zangkung pan mah ei taka i kipat kei le tua pen bel lem lo ding. Bang hang hiam cih leh ei bawlung pen, bawlung ei lam khawng a pen bawlung khat i lei ding zong haksa mahmah. Khedap i lei ding zong haksa mahmah. Hi ciang i tualpi nang pia vet lo lai maw. Mi tualpi le ei tualpi kibang lo hi lai maw. Tua ciang i training hih nading mahmah a mun om lo, a hun lah om lo cih dan hi na. Tua dan i hih nop le i siam nop le pen Zangkung mah, Zangkung lam mah tuak suk ina club te mah a deih taka kiphum pah ding ina tua teng pan ina i kah kei le pen leitung level pen Kawlngam a ding pen 30% pan 40% ciang khawng bek om suak kei ve maw. Ina ngamdang tung khensate pen amau a hahkat nopna pen 70% pan 80% bang pen chance om e maw. Tua hi i kikhaihna maw. Hi luai, hi luai, thupi peuhmah. Pian an ci. Ai a ngam, i ngam pen hong khangto ding a, i ngam pen hong hoih ding. Ina, bang ci dia, i ngam khong hoih ding, tua hong hoih le pen bel thu, tua bel thu tuam maw, tua hi le pen i mate ding. Pen a lung bang ci dia, a hoih hi na. Tuni Kawlngam pan bek bek pen Thai League ah a kimawl, Vietnam League, Indonesia League, Singapore League ah a kimawl pen Kawlte tam mahmah tai maw. Tuate zong pen amau a khasum uh a tawm hi tuan lo ve maw. Lai khong i sim ciang maw tua hi na. Ei a ding pen tua ciang i tun ding pen deihtaka skill i neih kul tua ciangin ah kimawl det kul e maw tua pawl pen. Zangkung khong om leng pen amah kimawl den ding, nu le pa zong pen support ding tua zong kisam sai. Ei lam a pen tun Suan Lam Mang pen Pasian hehpihna tawh amah lei, bang ci dia Kawlngam level maw, Asia level ah a tung hi na, amah bang hampha mahmah. Ei amah i utnate bang pen bang, amah bangzah hahkat cih pen en a nungah kitheihpih lo ve maw. Tua dong hi. I tham ei thupi peuhmah a gente. I Zomi nu le pate na hi te ci mai leng. Bang ci dia hi bawlung lam lian pen amau ong muh nuntakna pian lam pen muhsak thei taktak nai lo hi diam ci bang ka ngaihsut tawntung thu khat hi tua pen. I Kawlngam in, i Kawlngam i dinmun pen a tua hi mawk ai ciam maw. Tua bek amau a ngaihsutna uh tua bek om e maw. In Kawlngam bel thu khat lai ci ni na tuna ei Zomite ang Pasian thu khat tawh leitung ngam tuamtuam Aussie ah, Europe lam ah zong, US lam ah zong kitung in ah, na cih tak nak a Kawlngam a te bang koih phot ni in ah, i ngam thumna zong Zomi hon khat tung i teh lian a cih dan a. A to ciang bang tung sam a tate zong kibangna nei uh in tua pen nu le pan a ngam tawh kizui in amau zong khuang muzaw deuh ding in ah, hong support mahmah hi le pen na cih tak nak a zong kitung thei lua cih khat bel mate. Kei zong ka ngaihsun nginge thu khat hi in ah tua pen. Ei lam pen hi bawlung le music lam lian pen nu le pan tha pia mel lo limlim a mu kai ve kei bang hi zo. Nu le pate na bang em ci le bawlung kong sui leu cin na kheu kitan ding ci dan a mu to a siatna lam bekbek kimuhsak e. A siatna lam a hoih lo lam bekbek a kimuhsak in ah, tun en leng no e lik khua sui ten zong a sum tawm ngah tuan lo ni mate. Australia dinmun tawh ngen pak leng. Tua sian bang a hong tung khat om zenzen e no. Zomite tua aman i Zomi community zong hong lamto zo mahmah ding e maw. Tua sian khat a a sum a hoih mawh lo khat a sang om le cih dan in ah. Tate innkuan nuntakna le Kawlngam a Zomite hong huh zo ding cih dan e. Tua dan in mu thei leng pen a kibangna nei khat le a uk mahmah khat pen ta support a huh huai lua hi na kei bang ka ngaihsun nginge thu khat e maw tua pen. Thupi tham ei tua. Ei mi pen a siam om e, om mah e. A hiang amau deitaka tua dan a bang ci dia hahkat nuam lo ei cia maw. Hahkat zo lo ci ding, hahkat nuam lo maw, hahkat zo lo maw. Tua ciang a nu le pa na pen support lo maw, tha pe lo maw cih khat tua bel a lunglam bel en theihpih khang in maw. A hiang pa maih ka sak pawl khat om mai. Dia i ngen pak tua i sang a Pa Suan Lam Mang bang hi leh amah bang a neu pan a Zangkung pan a khang khia zong hi lo khuapi ciang pan a khang in ah. A hiang man uh, amah i interview ka ngah ngei in ah uk ci ta uk in ah tate uk mahmah ban ah a pa in zong a nu le pa in zong tha pe ngiat ciang maw, tha pe ngiat in bawlung hong leisak cih dan ei cia mah hi ciang tungto in ah ka ngen nopna den a cih takna ei Zomite hong ahi thei leitung level hi ASEAN sen bek hi lo in ah Asia ASEAN, Europe ASEAN cih bang a a kimawl zo dingte hi hang cih pen den a ngen thokhan mahmah kei ngaihsutna tawh kituak maw. Ka cih nopna ei bang Kawlngam bel cih dan a i nai ngai sian ki-uk dan zia hoih nai lo i cia tua thu khat ci ni na ngam thumna tungte bang hi leh no Aussie ahi zong Aussie ding mun tua ngen pak leng Aussie ah siam mahmah ding, nu le pan zong tha pe ding, ASEAN Mian club bang a lut pah ding tua hi leh elek a lut ding, elek pan zong kilang mahmah ding, siam mahmah ding tua hi leh Europe lam ah mate. A ciang Australia ngam le USA na te na a tungto thei lo ding, a tungto thei mahmah ding te hi hang mate, ei zong cih khat tua ka uk nginge thu khat hi mai ve. A tua elek khong a tung tua hi African lamte bang amau refugee ta tung vive hi lele maw. A tua ei dan. Sudan lamte hi na amau pen bel cih tak ei tawh kibang lo ve, ut cih tak mah ut in ah zingsang tho baih bawlung sui nitak pen sang tuah khit ciang bawlung training pai pah maw. In ah tua dan a hanciam e maw. Ei pen bel siam ngen leng Pasian thu ci kei na nipi ni khong pen sui nuam lo pah phot Pasian thu. Ahi a Pasian thu taktak a la thuk lut deuh taktak sam lo maw siam ngen leng. In ah kei bang pen pau siam lo. A tua Pasian thu bel tua Pasian thu hi na ven ahi hang. I bang se a tua level tungto pen Pasian thu pen amah a kinungdelh kik thei lele maw siam ngen leng. I upna pen a kikhahsuah hi lo lele maw siam ngen leng. Upna taisan ci lo e maw. Taisan hi lo in ah. A tua khit ciang a tua pen i khantoh khit ciang a Pasian minthan nading hi semsem ding e maw. Ci dan tun Australia khong bang pen amau leitung bang ci dia tun numei hi Australia le recent te bang maw. 24 lak a 18 pen Europe a kimawl lai ve. Chelsea, Man City, Real Madrid cih khong vive a kimawl vive maw. Australia numei team te maw. In ah pasalte zong pen amah i Europe lam a kimawl tampi tak om e, Japan khong kimawl tampi tak om e. Tuate pen a khasum pen amau tua a tam a, bang ci dia kum khat a pen amau a million a ngah kei zong teng 4 pan teng 5 bang pen a tawm pen a ngah den hi de le amau mau. In ah i la ut ta ciang minthang lai leng pen tua den a marketing sam kha bang pen sponsor bekbek pan, sponsor bekbek tua World Cup sponsor, World Cup a ding sponsor bek pen 4 million hi tai ven. Dollar 4 million. Rexona panga i Conya maw sponsor ding 4 million. Chelsea pan a khasum pa nai lo maw. Tua ciang in ah hi Australia kumpite i sum piak pa nai lo. Hi lai in ah tua pen amah bang siam ngen le a sam kha cihte pa a tom mahmah hi lele. Hat khol lo lele. Cih dan hi in ah amah i tun theih nading hi in ah a hiang a ei pen kicitak lo lo ve maw. Tun Mangkangte bang kei bang nitak nai, Saturday bang pen nai 8, nitak nai 8 ci leng maw ka sep amah numei kin, numei hi hong pasal hi hong nai 8 a sui pan e bang hang hiam ci leh amah Friday pen na kisem lai a cia maw nitak nai 8 hi leh amah inn ciah nading tawh, cia ciang tuipu pai kik nading tawh, tuipu lih cian khan lih nading tawh cin a nai 8 kipan pan e. Khuadam mahmah e maw siang ngen leng. In ah a hiang a ta Mangkangte pen amau a nu la pan a paipih in ah, numei hi ta le pasal hi ta le tualpi a training a bang pai training pai in ah a bawl in bawlung sui e. A tua dan sen ei ciang ei pen i bel i thadah pah e maw tua dan khong hi le pen ei mite pen. I nu le pan la paipih nuam lo hi pah. Tua ciang amau la tua khong i pai sang in ah Facebook peuh tat hi leng mate TV peuh en leng ci hi pah malam ai ciang a i tua pen i level pen kikhai pah lian ai maw i lungsim. Tua ciang i sen dong kikhai pah lian ai maw siang ngen leng. Hi na leitung level ciangciang khong om leng pen sport lam ah zong pen a om thei lua. Tun hi Australia ngam bang pen tun bawlung hi ta leh sport lam ah ei Asia lam Sen le Japan, Vietnam cihte khawng tam mahmah ta e maw tun. Hi na ei mite pen, ei Kawlgam mite pen bel tua lamah pen kimu nai lo. Hiang tun hiah Kayin ni maw, Kayin lamte khat pen hi, Australia numei team, Young Matilda team ah tua letzui sen taktak ahi, letzui sen bel hi na kum 48 nuaisiah khat kihel ta e maw. Tua nu bang pen tun Western United te na maw contract in a kum khat a 60,000 pa ngah ziau e na. Tawm lo e mate tua pen. Tawm lo hi na ama suih ka et zong pen a la tat viuviu mahmah e, pasal mah kibang. Be nia sui thei pa e maw. Be lam pai le la sui thei, nia lam sui pai le la sui thei pa hi na. A pa pen, a pa interview bang ka ngaih pen, a pa in zong support mahmah. Ama omna uh Bendigo ci na, hi pan nai 2 mawtaw kihawl ahi ve. Tua teng pan a pa in a hi Melbourne ah training kah ding, ahi zong bai zong mawtaw tawh paipih hi sang ven. Tua zah a support ahi ciang a maw, tua zah a tha pia ahi ciang a. Maw khangto pah lel e maw siang. In peuhmah i nu le pa te i thapiakna. Nu le pa te na ta i neih ciang a i tate pen ei deihsak khong va tang kah, va pum kah sak ta, sinsak cih dan kitam mahmah e. I minam sungah amau i kivakna en theih sawm lo in a, siavuan suavuan engineer khong kipi mu ngawp pong in a, tua dan bekbek tua i tate neu lai pan a kipan ta e, tua dan a, biona nei ding, ta sa mong ding, tua dan siavuan kah ding, ken tua dan, tua dan dei ci dan. Ken a, nu le pa zong pa, nu le pa lam pan a i tate hi ka tanu ka tapa pen music lam maw, ai ke bawlung lam kivak tua hiam cih i kan a zong i theih sawm ngiat ding mate, thupi mahmah hi na zong, tel semsem in kikuk na tungtawn in maw. Tua te ci leng nang bang, na nu le pa in a hong panpih mah hia le, nang bang neu tu mah pan a uh ci leng amau bang ci ciang in hong panpih hiam cih khat zong nong hawm sawn thei le. Kei bang bel tangah hin maw, ka nu la om lo, ka pa la om lo. Hi na, te tawh kikhang hi na. Pute la lem lo lai maw. Hi na, kuamah thapiakna kuamah om vet lo hi mai. Kei hanciam tawm hi mai. Bangmah khempeuh. College ka a kipan kei hanciam. Hi dai lu ci set a kipan maw hanciam ci taka a kihanciam. Hi na, Mangpau bang, kei bang pen Mangpau siam vet lo. Hi na, Australia ka tun cil a bang pen Mangpau pau thei lo hi mai. Tua ciang dai lu ci ka sep cil a bang pen amau i pau pen maw, manlang luai ciang a lang ka tel ding pen haksa mah. A lang ka tel ding haksa mah. A hiang kei zuai sawh vet lo ve maw. Ta sem. Ta pai, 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 pai. Tua ciang khat veve ka sep, dai lu ci khong i sep, i sinpiah theih loh te sinpiah lo ziau in a, paisan ziau e, cih te pawl e. Hi na, na i sakna bel tam mahmah e, ka cih ciang. I pilna in cin lo e ciang maw. A hiang tun kum 5, kum 6 bang cin ciang pen confident la kinei mahmah. Ka ciang amau zong, ei bang ci dia, ei, kei tena fall khat pia, bang pawlkhat ten hong dong thei, bang hang fall hong pia ni hiam ci dia. Tua te pawl kisinpiah thei ta e tun maw. A tanpi pi lo te bel thu tuam ci mai ni maw. Hi na, kisinpiah thei ta. Ei, Kawlpau tawh, i tan i pi lo hang Kawlpau tawh, i ut dan a, i ngen thei dan a maw. Tua zah Kawlpau zah dong i hi phei, a hi kei phial zong. Kigen thei ta lo ei maw a tun pen. Tua pen bang hang hiam ci leh ka hanciamna. Ken tena bang i kum 1 lai na khawl pah leng pen tua den mun tung lo ding ei maw. Tua ciang mi khong zong, midangte zong kihawm sawn thei lo ding ei maw. Tua ciang a tawm pen bel kum 10 a sep sawm hi na. Ken tena zuai i neih kul ei maw. Ai ve hi luai thupi peuhmah nang mahmah zong. Nang mahmah zong etteh tak mahmah khat na hihna pen tua khangthakte na mata thei luai. Hia kipan i ukna khat. Tua ciang ei, hia Melbourne ah zong ei Kawlngam mite, ei zong Zomi, ei zong Chinte, ei zong bawlung puai pen bawl den e, kibawl den. Ai hang a pen dai lu ci kician om ngei vet lo. Piahtana om hi den e. Tun pen, bang ci a kei hih dai lu ci lamah ka sep khit pen. Kei tang kicial e, siang ngen leng kei tang kicial ina. Kei lo zong a sem bel pawlkhat om. A hiang a, tuate pen lem lo ve, lem bet lo. Ina, final khong ciang a, ken ka lawmte paipih ina. Tun Zotung Zopheite bang pen amah, kei zong a ku ziau ina. Ken ka lawmte nga bang sam ina. Tua puai bup, tournament bup ko, Dailuci ten tavuan la ziau ina. Dai tawh kisai pen piahtana om nawn lo hi ziau ve maw. Cih dan hi ina. Ciang, a tua ma pen amah bang ci dia, a ut peuh in sem ina. Ta den kei maw. Kam kinial hi den kei ina. Tua pen official Dailuci ten a sep ciang pen kam kinial ten tawm pah lian e. Amah bang hang foul pia ci pen kisin pia thei ziau ai cia maw. Bang hang. Gentehna handball hi ina. Bang hang handball pian hiam cite pawl. Penalty he bang hang penalty pian hiam. Nang tua dan, tua dan hi na i ciang a penalty kipia hi cite pawl. Pawlkhat in penalty pia lo. Pawlkhat in red card, red card pia na, red card bang hang pia cite pawl. Kisin pia thei ziang a, bang ci dia. Ka sa te ma te zong ngina tel siam cawk lei maw. Tel thei, aw, a hi ding mah hi. Cina tua pen amah piahtana om. Tun ka theih kei ka kum nih bang tu ning nung kum a kipan pen kei ta hi a, Chin Cup hi zong, Zophei Cup, Lautu Cup hi zong maw. Hi a Karenni Cup hi zong. Kei tang kicial ina. Ken la ka lawmte paipih den ka ciang a. Piahtana tawm mahmah hi maw. Tua dan hi. A tua pen, i sen tua sen i tun ding pen, kum khatna tawh kuaman hong sam lo, kum nihna tawh kuaman hong sam nai lo, thupi hong sa nai lo, kum thumna kuaman hong sam nai, kum lina kuaman thupi hong sa nai lo, kum nga, kum guk khit ciang a, tua dan sen a kitum hi pan e, a tua kum li dong pen ei le ei i hanciam maw. Tei taka zuai i hih kul ina. A haksa penpen a Manglai thei lo lai, a Manglai siam lo lai lai i ciang a. A Mangkang ngam hi mawk ina, a lai khempeuh Manglai hi lai maw, a lai tua pen a baih, thu baih het lo hi. Tua pen thu baih vet lo. Ya, nang en tang nak a, nang pen etteh huai mahmah khat na hi na, tel semsem nge, nang mang i le cih tang nak a. Nu le pa i thapiakna innkuanpih te thapiakna cih zong om lo lo a hiang nang lam pan a uk, a sawmte tana, ukte tana, ka tun mateng cih. Tua ina, tua dinmun hong tungsak zo suak ai maw. Koite, kibangna, nang zong na uk a, tete, tua lam, tua tana na pa ma na, nang lam pan a hanciam mahmah na, om ai mana, hi ciang a tung, ci ina, tua pen, khangthak bawlung lam a uk peuhmah ina, nang mahmah pen etteh tak na hi na pen, etteh tak hi pah te maw da, tu laitak ina. Mi khangthak a ukte khempeuh a ding cin tua khat. A thak ina, nang kingen a tungtawn ina tua pen appreciate mahmah ing ei tua hanciamna. Na hahkatna te pen etteh tak cing mahmah na hi na maw. Thupi ei. Tuate bana paito leng a tawpna lam bang hi ta in. Hi Zulup lam khong bang a, amau zong khangto mahmah napi na hiang, bawlung kimawhna suak lo puai cih dan khat om thei ziau ven a. Tua Juventus te khong bang hi leh nidang a zong lo puai om ahih ciang a, a tan khong kiciah sung map cih dan mah ta Italy Serie A Cup. Tua dan khong za ngei veng in a. Tuate pen a koi ci bang a om thei hiam cih khat mah tua khat dang tua lam a a thuk lut zaw deuh nai te tua khat hong ngen thei dia, tom kim cing a thei luai a sak. Tuate pen amah hi lam a, sport bet cih na lawng ka sa tam luai. Lawng ka sa om in a, tua hi Australia mahmah zong a, hi amau hi bawlung lian a om kei na, dam a maw, footy cih na Australia bawlung ci mai ni, tuate lam a, corruption bang den bang ci na ni, lo puai maw, lo puai om e. Tua pen a hang pen den amah sport bet, sport, bang ci, lawng ka sa hang hi lel e. Nidang a tun amah lawng ka sa pen hi teng a om in a, gentehna gen Man U le Chelsea bang kimawl ding maw. Man U le Chelsea kimawl ding in a, dai a sem dingte pen lawng ka sa na ut ci ciat ci mai ni. Lawng ka sa na ut in a, gentehna Chelsea bang pen Chelsea innkuan hi ding in a, Man U innkuan hi ding in a, Chelsea bang pen, 100 lawng pen, 100 lawng leng pen, 400 bang tungto ding, 400 bang ngah ding maw. Cih dan. Tua dan lawng ka sa om in ti ai ciang a, tuate pen, bang ci dia, A dai lu ci ten na ut ai cianga hua lam a lawng ziau maw. Lawng in amah tua lam pen a zawh loh nading a bawl tua hi lele ciang ngen le maw. Tua hi cianga aman sum tam a dai lu ci pan a ngahna sang tua a lawng kasa pan a tam ngah lua ciang maw. Tua a lawng kasa pen bel amah a kithei hi pah lo le siang ngen le kei zong tun dai mun khat a sem a lawng kasa register bawl in lawng dina tua pen ka lawng a lam pen ken dai sem kha ci cet leng pen a zawh lo a zawh theih theih nading a kibawl i tai maw, sum ngah di cia maw. Kin gentehna dollar 10,000 bang na lawng le pen a million a kingah thei maw kai ciang maw. Tua hang hi le le. Tua pen nong na ci tang a kithei papa lo a kinung thei ciang a pen kithei he ama. Amah mi tena a club tena sum a pia hi peuhmah lo. Tua pen tua hi le pen kithei pah di maw. Telsiam na. Telsiam nge. I dai lo ci te tua mu tia man lawng kasa u ma uk lo ci tung a maw. He he he. Tua hi le. Tua hi le. Ina a club tena nong zawhsak na sum tua dang pening ci pen tua pen bel zong om thei te a hiang tua kei um ma pen tua hi ken te. Bang hang hiam kithei pah lo hi ciang maw. Ina kithei pah lo hi ciang a. Kinung thei, kinung thei cih te tua amah a tua dai lu ci a sem nu a sem pana lawng kasa na ut ci cet ina a tua a sep ciang a dai i sep ding khat pen a lawng ci en kithei tai maw siang ngen le. Amah appointment kipia i ciang a man sem ding cih thei i ciang a man hi lam a lawng hi lam a zawh lo a zawh theih theih ni ding bawl ziau ni hi lam pan lawng ziau le pen amah million 10,000 bang zin dina million a kingah thei maw khai ciang maw. Tua hi le le Italy lam khawng maw. A yang tun Premier League lawng kasa lam tam mahmah. Tun Premier League bang pen amah tua dai lu ci te na tua register bawl sak thei lo ve. Tua hi kei maw lawng kasa register. Tua hi kei tua hanga tua Italy lam piahtana hanga tua tun Premier League tena amau dai lu ci te pen lawng kasa peuhmah sem thei lo ding cih pen upadi thoh lian ahi ciang a maw. Tua hi ciang a lawng kasa hi thei nawn lo hi na. Lapi latzu om nawn lo sawm le maw. Lopuai om thei nawn lo. Ci le nang bang tua lam bawlung lam a pai ci le nang na tate khong tua nan bawlung lam a uk om hia le? Bawlung lam pen ut bang ut lo bang hi kei dia mah. Ut le bel ken api le le mah siang. Nangmah api mahmah ding nai le. Api ina a yang a amau i a ci ni ut taktak maw ut taktak lo cih pen amau kum 10, 11, 12 ciang a kithei pan dia maw. Tua hi le pen en kitumtat thei ding a ut taktak hi le pen a bawlung mah hih valval ding ina madawm suisui ding cih te pawl hi le pen no bang ci dia thapiak na hui a yang a ut buang ut lo buang te pawl bel a laklawh te pawl bel lem lo ve maw. A yang kei bang bel u siang ngen leng hi tenga a khang no lai a tung hi leng bang lai sai hi bawlung lam a deih taka tai bawlung lam ka tai kei phe long dai lu ci pen deih taka tai sawm. Ina i pilna in cin lo i kum in cin nawn lo hi kei le maw. Ai ve thupi e. Tate Australia A-League te in amau tua a sum a sang penpen ten amau ka khat in bang a sang ni le A-League a kimawl te sen mian pen ci leng tua sang pen ci leng Aussie ngam a ding a tua khat. Aussie ngam a ding maw. Amau kum khat in 270,000 bang a in te. A-League a kimawl a kum a hi ziau amau. A kum a hi ziau. Ci leng tua lam Man U a kimawl ngei tua Nani pen A-League hong tung ci leng tun a kimawl lai mai a le. A-League ma kimawl lai a. Kimawl nawn lo. Kimawl nawn lo. Arab lam tung ta. Kum khat a mau pe zaw maw A-League ten. Kum khat a. Kum khat contract hi ziau. A kum a pe ziau e maw. Kum khat teng nih ci ma a siam na tawh kizui e maw. In A-League a kimawl pen Brazil khong Argentina, Japan cih khong a om veve maw. A minthang lo bek hin maw. Gamdang pan zong om veve. Ai ang, naingan le dui sente bang bel amau teng thum le cih khong ngah dei ve. Hih tengah Sen Dung a nasem khat kum khat a 60,000 i ngah ding haksa mahmah hi ve. Tua zong tax pen 10,000 val bang kipia hi lai maw. Hi na amau bawlung sui na, bawlung sui in teng nih val, teng thum bang ngah cih pen bel na nop di den hi lo maw. Hi peuhmah tua hi lo. Ngai. Tate bawlung lam pen ken thupi ka sang na, del cih tang na, tua lam siamna nei nu le pan zong support ding in. Tua dan a sum la khaw thei ding maw, ngah laitak a khaw thei le pen amau bawl a suih nawn lo teng sum lam khat nei ding in a. Dang sipuai khat sem nuam le nei, sum lom pen midang a khong kawm kul nawn lo a, amau a zang thei pah ding tua pen ken. Ken hoi a sa mahmah maw i bawl lam lian bang. I zat siam nak le maw, tua ciangin a, amah tua teng pan i khawl leng zong amah tun hih Australia te bang pen amah TV ten, a ko kiang bang pen Optus Sport cih khong om pah e maw. Tua ten a contract la leuleu e maw. Tua bawlung le zui sem te e maw. A khawl khit ciang tua ten contract la. Tua khit ciang pawlkhat ten a ni pia a la maw. Hi na khasum pen i sih dong a kingah hi ziau lo. A tua professional bawlung tama khat hong ei ciang a bawlung a suih nawn kia zong a nasep mu lo ding ci. Lauhuai lo. Lauhuai hel lo. Lauhuai. Ni pia sem to thei maw nambat khat. Tua ciang pau khong i siam le, TV, sport lamte bang in a contract le pen kum khat a tua zah mah kingah veve hi ziau e maw. Ci, tate, ci mai la, bau tu ta dan khan ngen to le. Australia le zui se na minthang pen le kei in zong ka theih pen khat bel 2018 ciang ciang World Cup a kimawl tua Tim Cahill ci ba thei di ba ci ma na. Tim Cahill. Amah khong mah minthang pen ai dia le, tulai tak Australia bawlung tama a dam laite sung pan. He, a dam amah minthang pen sung di ve, ei ang tun, Premier League a kimawl pen thum le li khong om mai maw. A hiang tuate bel minthang, Tim Cahill ta minthang zo lo sung di ve maw. Amah, a hiang tun, amah zong pen tun Football Federation a zalenpi ngah tai. Amah pen Sydney a om maw? Melbourne mah om. Sydney, Sydney. Sydney ka om maw? Ai ve, thupi peuhmah tuni a, thupi gukte an pha mahmah in a, nong lei dia, nong piak lungdam mahmah in. Mailam ah zong a lemdan a kihou to ni na, kei lam pan kong kingin, koisian dan ma tua dan teng hi phot in maw. Ina, tua ciang, tawpna ding ci mai ni na, nang lam pan, ei zong mipihte a ding, ei zong ina bawlungte a ding, ei zong tua dan a, kam vaikhakna ci mai ni na, kam ni nong ngen nop om le tua ngen le tua pan, tuni vai a mansak hi ni mah le. Ina, hi dan na thu nong dot kei bang hi lo maw, ina, nong dot zong lungdam mahmah. Kei bang bel, kei ngaihsutna mite in thupi in sa, mite in pahtawi kei zong kei uatana hi lo cia a sep sawm hi lo maw, sih dong, sep zawh tantan maw. Ina, mite pahtawi le pahtawi lo pen a tuam, thu tuam hi na, kei uatana za a sem hi na. A yang hi dan i kipahtawi siam pen a lungdam huai hi na. Pasian in hun lem a sak le Mali lam khawng nga zong, khoi a bang ci dia, Zomi Nam Ni bawlung suih khawng bang khat vei khawng pai sawm ing maw, tua lam a zong, et sawm, dai lui cite nasep dan cite pawl maw, koi dan hiam cite pawl tua tiang, tentan khawng piak theih ding ahi le piak theih dan ding khawng om le zong hun lem dan dan khawng ding maw, hi na. Na khat peuhpeuh pen i ut le i uatana ahi zong i ut le pen i hahkat kul e maw, hun piak kul, i hahkat kul, i bangmah i thei kei zong i hahkat ciang a Pasian in thupha hong pia hi cih tua pen bel hong gen nuam ing. Tua ciang a i pen, a diakdiak a Zomite pen a kithei lo hi lo, a kisiam lo zong hi, i thadah e, hahkat nuam lo tua hi, tua in ah i ma hong khak den kei maw. In ah hahkat ngam ding. In ah Mangkangte in ah, if you wanna success, you can get out from comfortable ci maw. Nuam i sak mahmahna mun khat pan a i paikhiat loh a pen ong min uh cih pen mate, tawhna, gualzawhna kingah lo. In ah Facebook kong en in, in ah tu hi hiat TV peuh en, la peuh sa, guitar peuh tum, tua tawh pen cik mah hun a pen bangci dia, mi tawh kikim zo lo, mi tang, mi sangsang zo lo maw. In ah a hiang a, tuate pen deihtak a zo to ding in ah, i utna khat pen deihtak in ah hahkat to leng pen a kisuak zo lo hi, tuan lo hi mate, cih kei lam pan tuang gen nuam ngei. In ah mi bang in ah, bangci dia, leitung level i tung kei phial zong, ei i utna khat, i sum ngah theihna khat maw. In ah kei bang pen Pasian hehpihna tawh kum khat a ka uan nguai pen dollar 10,000 kim bang pha veve maw, hih Dailuci pan maw. In ah 10,000 kim bang pha veve i ciang a bangci dia, man nei mahmah lele maw, kei ka ut khat lei zo. In ah, bangci dia, i sepnop khat bang kisem zo. Tua ciang i watana hi lel ai ciang a, tua sum in, i sum ngahna khempeuh pen kilungkim mahmah maw. Tua khat zong hong gen nuam hi in ah, lungdam ei le, Topa hen aw maw. Ai ve, ve. Lungdam peuhmah, kei zong hih dan a mi khat i nuntakna tungtawn in ah holim ding, sharing bawl ding in ah, tua pan a keimah ma ding ta le a za khat le nih a ding phattuamna omte hi ding ci pen ken zong, kei watana khat zong hi vak in ah, maw, za in bel kipan zuazuah thei nai keng in ah nasep kawm le bang teng tawh ci dan hi nai zong a, a kician taktak a, a kipat thei lo nang ya, U Lam Kim ta tuni in ah nang tawh a thum a nih veina khong i pan dia in ah ka ngaihsun bel sawt ta in maw. In ah nang zong, kei zong bangmah i dan a seli ta dan a, a nasia mahmah ci nai lo in ahi zong a, kei kong hopihna i a taktak zong kimu ngei nai lo in ahi zong a, i bang a, a tungtawn a kong hopihna, kei lungutna khat zong ta dan a nong san tak ciang in ah, thupi hong sa mahmah in, zahtak semsem in, etteh huai mahmah hi teh, kiniamkhiat tak a maw, kei tawh i bang holim ding a, nong piak, mailam ah na tum na ngeina le innkuan nuntakna ah Pasian in ah hih sang in ah level sang zaw maw tawh thupha pia nang lamto semsem hen ci nang ta. Thupha hong pai nuam ngei kei lam pan maw. Ngai ve, lungdam ei. Tate a tawpna khat ah, nang pen Chelsea fan, fan hi te maw ta? Chelsea. Oh, Chelsea. Oh, Chelsea pen Paisian zong kilai in ah, teng bel hong keng aw pian ven maw. Chelsea. Tu kum e le, mai kum lam ah season ah Chelsea puai et sawm hi ngei, England ah. City nga, City en ta kai ciam maw. Oh. A lai thupi va kai tua, tua khong ciam nang i ku pai, Facebook khong pai zong ai ke le. Hi dan a kei tua i zong in ah, na experience mah ta tua na. Ke le te tua pen. Ken zong za nuam, ken zong za nuam te te tampi tak in. Za nuam ding in om in ah tua, thupi mahmah e. Ken Chelsea tua le, Chelsea te tun amau American, US lam ah, ya ti ciu a pai ke ci leng, hong hoih mahmah ve na. Tate mi thak zong, deihtak a amau, a mi lui teng khempeuh tam a sian ngawp, zong a sian ngawp in mi thak, hon pi khat lei, mi pia zong a thak, Paisian zong American te mah a thak ci leng. Mai season ah Premier League ta le Champion League kimawl lo maw ta, mau mai season ah. Premier League ah bangci, Premier League khong cian pian lo pah dingin na lamen hi ai ke le kum khat kum nih bang. Ngak pu lai ve ding hi ci khat, nang Chelsea pai tan nai te tua khat na muhna nong gen te dia. Tawm le, na tawm. Man City a dem zaw ding bel baih kei te. Chelsea maw. Premier League ah maw. Ina, a hiang tu kum pen amau i target pen Premier League target hi lo, Champions League lut theih nading maw, pen Champions League one khon hi phot ai ve amau i target kei uh maw, maw. A tun ding zong tua ciang bek tung ding. Champion bel baih lo ding bang. Man City pen piang bel lo, piang bel lo ka ci ciang. Khauh luai maw mau. Khauh luai ciang a, sum hau luai ciang a mau. A zan teng pen Chelsea tawh kikim pan ai ciang maw, a sui taktakte sang. A zan teng bek zong pen kikim lai ciang a. Tua pen, ciang Chelsea piahtana pen amau first line up pen hoih mahmah na, a zante hoih lo ve maw. Tua pen a piahtana hi den kei. Tua pen a piahtana hi na. A ni piah pen bel tu kum koi cing pai diam. Tua ciang ni piah pen amau laih nawh luai maw. Laih pahpah. Puai thum khawng lel peuh le laih pahpah cihte pawl pen bel lem lo ve. A hiang Lampard te pawl bang bel piang sam kei, Lampard lian bang maw. Hi na nung a, a pai khin masa Tuchel ia, Tuchel bang bel. Kei bang ka a deih mahmah kai ve, a deih mahmah. Tuchel bang kei bang na cih tang na hoih a sa kai ve, tua khat en lai leu di. Kheuh baih luai maw, hi na. Lampard bel nuh luai, Lampard maw. Lampard lian bang bel nuh luai na. Tuchel pen a hepkhiat pah pen bel, a hepkhiat pah pen bel tua bel thaw sa luai. Ai ve. Tua ciang a zante maw, a zante piang lo, a zante tha nem luai maw. Hi na. Man City te amau tua De Bruyne te pawl maw. A suih loh hang amau sang a siam dawn nih bang om lai ei ciang maw. Amau tawh level nih bang om to lai ei ciang a tua hang amau champion hi den. Man City te bang na siat lua. Na siat lua, na siat dan pen hazard lua, hazard huai liang hi mai mau Man City te. Na cih tang mai kum Premier League champion ding bang Man City khong ma bang hi to ma bang ma kai ve kei bang. Ka ma phat le Chelsea na, Chelsea le Man U ina ang sing khaw toto in cin maw, a hiang a tawpna ama a zan en a kisam e. A siam pen nih le thum ong na le a zan en a te hoih kei le maw. Man tai. Man City pen De Bruyne bang pen puai bang za kha khat khawng ia, puai thum puai li khawng ia kimawl zo lo pen zong kum maw. A hiang a zante hoih mahmah le lai cia mau piahtana lo e maw. Tua hi ziau e, tua kikhai maw. Hi tham e. Tua le mai kum, mai lam, mai tua season na Chelsea pen Champions League khuan bel ngah lim ding hi, ci ka ti ciang na um ia le. Tua ciang hi. Mau i target dong tua hi pah. Tua hi pah, mau i target. Premier League champion ding hi nai lo phot amau a pen. Amah, Champions League lut thei ding. I Europe lama kimaw Premier League ta le, i Bundesliga pan ta le, Serie A pan ta le. Amah Champions League a kimaw le kimaw lo, amah i club huan hui zong tampi tak kikhai mawk ei ciang mate tua pen. Champions League huan khuan ngah ding ci pen a thupi mahmah i thong mai man do amau ten ci te a ding a. Ma a sponsor mahmah pen kikhai lian ei ciang maw. Sponsor. Ciang amau kuan wan ci, kuan wan ci pen amau innkuan ahi leh a vek a ngah hi pah ei ciang maw. Innkuan hi leh lut man khempeuh amau a hi pah phot ei ciang maw. Tua pen ngaih amah Champion League pen Premier League sang puai tamzaw, mi tamzaw lai maw, number 1. Tua ciangin amah puai pen puai nih, kal khat a puai nih hi pah ei ciang maw. Nih vei sum a lut hi pah e maw. Tua hi mawk ei ciang a. Lu ut lo piang lo ciang champion bang ngah lai le pen sum tam ci tak a tam ei ciang tua hi. Peuhmah. Ai ve. Tua ciang tua i Zomi United a bang a admin pa min bang a. Kampu maw? Kampu. Kampu zong i a cih theih zel Zomi club khawng nei zo leng pen tua bel mailam vision hi na. Tua pen i neih zawh nading pen mihau i om kei le piang lo ve maw. Hi na, mihau zong om ding, bawlung lam a siam zong om ding. Masa ciang a ut mahmah te, ei dan a ut mahmah. A bang ci dia a support nuam mahmah pawlkhat zong om ding maw, a watana pah mahmah a lui phan ding khong zong om ding. Tua ciang mailam ah Zomi club khong i neih ciang a bang ci dia hi dan a ei khong pen TV khong a a gen ding, presenter a vui phan ding khong zong kisam e maw. Mah tuamtuam pan kisam e maw tua te pen. A hiang a dik ah nambat khat pen sum i neih masak lo a, sum hau i om lo a piang lo e maw. Tua nambat khat in ah a tua sumhau mahmah. Sumhau mahmah, ut mahmah, bawlung ut mahmah khat om ding tua tawh. Khat bek hi lo ding a, thum le li bang om ding, tua teng kingawm khawm ding a. Tua ciang ei a ut pawl pen a bang ci dia, MNL mah den, Myanmar National League khong a kilut zawh ciang a, a vui khan bang ci dia, presenter khong mah zaw om to ding cihte pawl maw, tua dai lu cihte i songphiachet hoih maw hoih lo, man maw man lo cihte pawl ei ti pan a gen khia ding khong tua dan khong pen maw kei ka vision hi. A dang thei khang in. Mai lam a kipan ngei, ai thei lua, a tua ciang club zong nei ding a, ei pen club a bang ci dia, a makai khong hi to pah ding maw, hi na, ai na. I neih khit ciang a, ei zong pen tua dan a TV khong te deih taka live khong luan ding, ta i ciang deih taka YouTube khong a hih ding a. Bang ci dia, gen to ziahziah ding ai maw, ta ciang Champion League khong pen ei dan a, ei zong tua dan a YouTube ahi zong tua channel nei ding a, tua sung a zong ei pau tawh, ta Champion League a sui ding, ta tua ten zo ding maw, lel ding cihte pawl, vui phan cihte pawl, ei zong a kisem thei luai lele. Nidang ciang piang lo ding cih kithei lo pi maw taw. Piang thei luai, phan ciam nei tua, phan nge. Tua hun nung tung to ding lele. Mai lam a sem to to nei maw. U Kampui a ngen thei a kidang thu kim mahmah. Lo i kham nei ding in a, Myanmar League ah kidem ding, Myanmar League pan a champion hi leh AFC Champion League kimawh thei maw, tua AFC Champion League pan kimawh thei leh Club World Cup ci-in a tua leitung club tuamtuam pan a champion te FIFA Club World Cup a kimawh thei maw ta. Cih dan hi na, tua hi leh minam lapsangna, bawlung lam tawh minam lapsangna khat zong hi maw ta tua ba. Kei zong thupi sa peuhmah e, hi na, zong ahi thei lua maw ta, hi nai lo bek hi zong a hi, a sep huai hi. Hi na, ai lam a i sep hi. Na mun tek pan a maw ta ma pang khawm peuh lai thei lo ding om kei maw ta. Ai ve, lungdam ei le tua teng hong ci ni na. Ko lam zong zan tua ma ta ma ki na. Zan pai mu nuam ci mai nei le maw ta, lam kim dam mahmah e. Ai ve, ai ve, lungdam pah maw le.